Minang Kompak episode 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lamo ndak basobok. Ya, basobok kini lah, Bang. Ah, iyolah, lamo, dek sangat lamo sangaik ko, yo. Maaf untuk kawan yang lah menunggu. Kini kami akan mambuek carito sapuehnyo. Dalam iduik ko, ndak punyo pasang pun ndak indah rasonyo doh. Ndak indah, ndak. Iyo. Mungkin indah. Samo jo sayua, sayua mah ndak bakuali bagai kiro. Sayua ndak bakuali. Jo masak, eh? Ah, jo masak kan itu. Ah, untuk carito kami kali ko, kami ka bacarito tentang jomblo. Asik jo, asik. Dalam jomblo ko, kadang-kadang kalau lah surang mah. Surang ko. Kalau lah surang tu nyo amuah gilo. Gilo mangalepak tu. Mangalepak-ngalepak bantuak cacing paniang. Amuah, amuah. Mangalepak tu yo. Ko nyo kan? Dek jomblo, dek jomblo. Dek jomblo, dek jomblo. Yo mangalepak, yo kan. Kalau di Padian, namo lapeh di Sumatera. Sanang ati jomblo. Ndak ado, salut mancaliak urang zaman kini. Ketek-ketek, lah pandai pacaran. Kalau tibo kawan, yo, carito lah masuak. Sakarang putih ko. Ini baa surang yo, amuah mancari cewek ni. Banyak nan suko. Banyak nan suko. Dari nan ketek sampai nan gagah. Tapi ciek se nan ado, ado nan singgah. Situ ah. Deh. Antahlah kacau. Masih surang. Surang tu lah, Ro. Samo. Dia jomblo je, Ro. Iyo, jomblo lu baru. Tapi tadi beda. Lah banyak. Kan disuko tu baru, tapi dah urang suko tu, yo. Mancaliak asui tabang se tu, asui se tabang duo. Pas surang tu baru. Baduo? Baduo asui tabang. Asui se duo, duo tabang. Iyo, duo asui tabang. Duo. Pasangan ah. Iyo, bapasangan. Oh, bangkir, weh, ndak panampai dah. Iyo, dah, sorry dah. Inyo nan masuak, ndak asui tabang surang tu. Sorry dah. Mangasuh. Mangasuh. Iyo dah. Mungkin dek karano lah lamo bana jomblo. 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 Sumbarang se ado. Oh, iyolah, kabua matonyo nah. Mungkin iyo. Sumbarang se ndak tahu mambedaan ma induak, ma amak. Samo. Anak gadih, anak gadih. Ma induak, ma anak gadih. Ndak tahu deh. Ado cewek mah. Wih, iyo. Lah, ado lah. Alah gagah mah. Iyo, lah gagah lah. Ado lah, ado. Iyo, ado lah, lah. Ado lah. Capek lah, ado lah. Ah, dia. Iya. Oh, dia. Iya. Adiak-adiak apo dang ko? Adiak den nampak dang. Atau pakai den jamang. Cari sungguah den tabah dang ko. Iyo, tabah sungguah mah. Mampuji mato lu pandai yo tu. Diak tu jam. Ih, ih, tabah. Ih, tabah macam mato, eh. Iyo mah. Jomblo ang mah. Pambirang baa mamak tu? Entah. Yo, situ gaduah, yo. Yo, bantuak dari balakang, bantuak malam Minggu. Dari muko bantuak malam Jumaik. Pambirang paja mamak tu mah. Ado nan mangejaan? Hah? Ado nan mangejaan? Di ma tu, baliak liak mah. Talinga den sabanta den mangejaan. Cek nan nampak dek den. Tak tarang dek den yang. Ndak ado doh. Tadi anu tu ah, lubang, lubang. Iyo, lubang. Den nan mangejaan, ado kopok talingo ang tu. Apo dah? Manga liak-liak. Gadih jo nan ketek, jo nan tuo, ndak tantu beda doh. Jomblo ulang tu. Ha, sia nan jadi pasalahan ko? Amak-amak tu? Iyo. Atau paja baduo tu? Ndak tahu lah nama masalah dah. Amak kan, amak-amak kan nas. Ha, paja ko ndak tantu. Lah katarak mato, eh. Satu lah mampu ngejang den. Hah? Den tumbok mato kalian tu, badarah panak kalian. Salasai kalian dek den. Bilo lo, ndak ado doh. Ah, si Ipul muncuang tadi dah. Dak ado siko, Ican. Ah, inyo, ah, inyo. Inyo, ah. Dak inyo, ah. Ndak ado doh. Ado inyo, ah. Ah, nye, nye dek kalian. Nampak dek den mah. Samo kalian jo paja nan tadi mah. Ndak usah malawan mamak-mamak tu. Beko di assalamualaikum mano ko, barangkek kosong ni ko. Barangkek kosong ni. Bae se lah ko. Inyo bae. Kalau soal mereka ko, yo mamak yang rajonyo. Rajo, rajo mana mamak? Is the best tu mamak. Is the best. I love mamak den. Dalam pacaran tu, kan labiah lamo awak tu romantis baduo. Romantis lah. Romantis. Mereka dah. Tapi Adiak. Iyo dah. Ijat sampai kawan tu dek amak tu. Iyolah. Kok ndak amak bawa lo? Mangaduah semua. Dia bawa amak. Adiak. Halo dah, assalamualaikum dah. Iyo, ko tibo, ko. Adiak. Caliak lah, Mak. Iyo dah. Mamanya sombong, ah, mangadu, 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 mangadu. Lanjut. Capek lah, Mak. Mama yang sudah. Apo udah lah, dah? Udah tibo dah, Mak. Eh, baa caronyo cari cewek, jomblo taruih den lah. Maleh den duduak siko lah. Oh. Ih, bantuak sok rancak na ko, Mak. Kalau jomblo ko, kalau bagaya, ndak usah diraguan, ya kan? Oi. Paling cool. Cool. Cool habis. Wah. Weh, mandi ni, yo. Mandi dah, weh. Mandi. Ah, jago lalok den taruih mandi. Indak lupo manggasak gigi. Dek angok den lah baun patuih. Yo baun patuih angok den mah. Gosok gigi den lai. Eh, gosok gigi den lah. Wah, kan wangi deh kau. Cewek lamak ya. Pakai baju mulai ya. Bagaya rapi. Mandi ya lah. Baju lah. Sarawa. Keren. Ah, lai, lai. Lewat cewek di mukonyo. Woi. Langsung diimbau, ya kan? Diimbau, nah. Iya. Adiak, eh, caliak lah Uda tu. Uda mambao adiak. Ah, caliak Uda tu. Adiak, ini Uda. Adiak. Tapi, a nan tajadi? Wih, adiak yo. Cak sampai lai. Gaya sana lah, eh. Tapantiang lah, eh. Untuak dikaja hantu. Kancang lah, eh. Kancang lah. Untuak dikaja hantu, tingga den dah, yo. Terima kasih untuk kawan-kawan yang lah manonton video ko. Maaf, kita lambek karena